Hmm, hujan terus nih. Kapan berhentinya? Iya ya, kok hari-hari ini kok dingin terus ya? Emang sebenarnya apa sih yang terjadi? Kok hujan terus, dingin terus? Hah? Kalian ini nggak lihat berita? Orang beritanya loh, katanya kan untuk bulan ini sampai Agustus kan bumi jauh sama matahari. Bukan sih, matahari agak menjauh, makanya lumayan dingin. Dodol, dodol. Berarti kita nggak bisa keluar-keluar dong tanpa jaket lagi ya.